Easy Go Easy Go Sta' attento Scusa Nessun altro suppetto Non ne ho idea Campo base Campo base rispondi Niente? Citto Non sento Ancora non... ehi cristo sta attento scusa nessun altro supertite non ne ho idea campo base campo base rispondi niente cito non sento ehi cristo sta attento scusa nessun altro supertite non ne ho idea campo base campo base rispondi niente cito non sento ehi cristo ehi cristo cos'è che li spaventa tanto ehi cristo